Tere! Alamtaseme räägime kraadiklaasi löögist, ehk toimingust, mis aitab lahti saada lurisemisest ja üleliigsest vedelikust aurustis. Aga täna ma näitas reaalselt ette, kuidas see kraadiklaasi löög siis tegelikult ikkagi käib. Et minul on selline spiraaluulik. Kui aus olla, siis ma isegi ei eemalda seda spiraaluulikut. Kuigi soovitatav on, sest et spiraal hoiab selle vedeliku kinnisid. Nii siis vana aja kraadiklaasi löögi, nagu vana aja kraadiklaasi alla löögi. Ja kogu ülejäänud vedelik, mis siin üleliigne tähendab vedelik, mis siin aurustis on, lendab ilustasest välja. Kui tahad veel kindlamalt puhtaks saada, siis võtta see samune huulik siit otsast ära. Ja kui kraadiklaasi löök on tehtud, puhasta huuliku pesa. Ning asjants, nagu öeldakse. Nii et jätta meelde kraadiklaasi löök.